Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-anr durler-eu nawq-eu arghaer saevdzeuf laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 24-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav-a. Yeqsur Kali-anr khartaf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq naeq-aer shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr dawqtawvluf lafyaq-eu khoertav taftaeq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 44 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur muiqdui dui-eu dawq ngaeqtaq-euq mae. Arsiq-anr hawnar-aq, arbawr yawqbawr navluf-anr siqnya taef-a. Tsawrhaqzaq-aq, aqgan arbawr-anr siqguq arsiq maqya pyav haw-ar. Aqgan arbawr-anr khawf, aqgaf arsiq maqya pyav haw-ar laer aertaq-euq mae. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 44. Aermawf-eu jeq nar-aq, nawr siqloer siq-eu arbawr mawr nar-aq, nawr siqloer arbawr laer kur-eu mae. Arsiq-anr mawr-awr, aqjeq-eu arbawr nga laer siqlar-eu mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv, yawshawr saflar-euq arsiq-anr dzawgeuf lar ma. Yawbae siq-aq, gaq-eu jeq mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr-aq, gaq-eu arbawr pyeufmae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer gaq-eu arsiq siqle-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, nawq-eu saflar-euq arsiq mae. Nawq-eu saflar baepar-awr nae zalaf-euq nyiq siq tiq siq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Laqkhaq caer-eu arsiq siqle-eu mae. Tov nar-aq heu, nawq-anr aqgeu jeq bipyeuf la? Nawq-anr laqkhaq caer-eu jeq bipyeuf-eu mae. Khoernar, nuisar of-eu jeq parjav-eu mae. Nawr nuisar of-eu arsiq siqle-eu mirnae, nuisar of-eu jeq pyeufmae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer aernar-aq, or nya-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, nawr-aq, or nya-eu jeq pyeufmae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu-aq, nawq-eu saflar-euq arsiq mae. Teubaqda mirnae, ngar-aq, or nya-eu tsawrhaq maqngeur laer taqngaeq. Nawr-aq, or nya-eu tsawrhaq mae. Or nya-eu hawr-eu ghawqshaq gaq-eu heudeuq-aq, arsiq nawq-eu daefzir lafkhoer siqle-eu jeq mae. Teumirnae nawr-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeufmae. Yawmuiq jeq mr-awr sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq-aq, nawq-eu saflar-euq arsiq pyeufmae. Nawr-aq, aqsurghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Khoer-aq, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf-anr dur-eu aqdui-euq daefzir-anr aerkeuv taq-euq mae. Mq-eu khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-anr ghoe-awr nae aer-eu, Miqyaer pyeuf-eu yawshaef khanqsaer laer aertaq-euq mae. Nawq-eu Aqda Miqyaer-aq, yawshaef khanqsaer-euq Aqda pyeufmae. Tov nar-aq, nawr aqsurghaq la? Aermawf-eu nar-aq, nawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeufmae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq tsaq-awr dawr-eu arsiq anr-eu ma. Ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer can-awr, ngaq-euq saflar yawshuif lafkhoer can-eu gaq-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq byahaw naeq ma. Ngaq-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf byahaw naeq-eu ghaq ma. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeufle laer yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui arbawr haw-awr nae arsiq-anr siqlar taef-a laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu jeq nar-aq, yawdaef daef-eu gar aqyawf-euq daefzir-anr haw-awr nae aqyawf pyeuf-eu jeq-anr siqnya taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqdui-aq Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf-anr durler-eu ma laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, muiq-eu saflar-euq arsiq aqdui daefpov daefpar-awr nae zalaf-euq jeq mae. Teumirnae aqdui gaq-eu jeq anr-awr, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq anr-eu ma. Aqdui nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu ma. Aqdui sarjax zif-eu tsawrhaq ma. Heudeuq dawqtawvluf-aq, aqdui-euq lafkhoer anr-eu yawshawr saflar-euq arsiq pyeufmae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.